Ils ont soif de vie, ces réfugiés du Darfour, accueillis par Israël ces dernières semaines, après une périlleuse traversée du désert du Sinaï, dans des conditions parfois inhumaines. The situation is so bad in Egypt. The Egyptians are bad, they killed some people in 2005. La crise humanitaire qui sévit au Darfour débute avec l'invasion de la région par des tribus arabes soutenues par les autorités de Khartoum. Il en résulte un nettoyage ethnique systématique qui pousse des dizaines de milliers de réfugiés sur les routes. Certains d'entre eux choisissent les pays voisins, quand d'autres tentent leur chance en Israël, qui les a accueillis dans le sud du pays. We are used to see the illegal walkers from the West Bank in thousands. But over the last 2 or 3 years, we started to see this phenomena coming from Egypt. Yes. As I said, 300 in a year, then 300 in a month, and during the last weeks, 200 every single week. That's why we decided to block this flow of people who are entering illegally from Sinai Desert into Israel. Des bénévoles avec l'aide de l'agent juive ont pris sur eux de venir en aide à ces migrants par le biais d'activités ludiques diverses et notamment des ateliers de massage, une première pour ces réfugiés. عندنا حرب في السودان ولحد هسه ما فيش استقرار. إسرائيل يعني كويس استقبلونا كويس وياو نحن هسه قاعدين في بيم كويسين ومرتاحين يعني بفصحونا بودونا أي محل. Et depuis quelques semaines à Jérusalem, on étudie les modalités de l'aide à apporter à ces réfugiés. يعني كويس. النهارده هنجرب مساج أول مرة يعني في حياتي نجرب مساج. Arab call البلد and we ask them where is the way, but if you give them something they can show you the way. You know, if they have money, you know they can help you. If there are some problems around there. You know, they're Jewish and they're the Muslim and Messiah, they don't like each other, they're kill each other. Some people die, they look like Egypt, no different between Sudan and Egypt, because they're Arab also. The Arab don't like black people. הרווקים יצאו לעבוד באבוקדו, והנשואים עובדים גם בחקלאות, אבל הם חוזרים לפה שישי שבת להיות עם המשפחות. ועכשיו מתחילים להתארגן אולי על מקומות שהם יוכלו לגור, למשל קיבוץ מסוים, שיקח משפחה קטנה ושאנשים יעבדו בחקלאות. ונראה מה יהיה לפני תחילת הלימודים, מקווה שימצאו להם מקום לכולם. En Israël, on prône un accueil à visage humain tant la détresse des réfugiés est grande, dans le but de leur rendre un semblant de vie normal. שיטת עוצמת הרכות זאת שיטת ריפוי ונענוע. אנחנו מנענעים את הגוף בקצב שהוא תואם את קצב פעימות הלב של העובר. וחשבנו שדווקא בהקשר של העם היהודי שחווה את המקום הזה שהיה פליט, היו פליטים וזרקו אותם ממדינה למדינה, לאף אחד לא היה יותר מדי אכפת מהם. חשבנו שאת התרומה הצנועה שלנו במסגרת הטיפולים בעוצמת הרכות היינו רוצים להעניק לאותם אנשים שבוודאי כבר סובלים חודשים רבים. השיטה שלנו נקראת עוצמת הרכות, או באנגלית הוליסטיק פלסינג, והספר נקרא The Power of Softness, בעצם הכוח של הרכות להגיע לכל מקום בגוף שלנו.
ולא רק בגוף, אלא גם במערכות יחסים. ברגע שאנחנו במערכת יחסים טובה ובריאה עם הגוף, אנחנו גם במערכות יחסים טובה עם אנשים אחרים. Malgré les inquiétudes des milieux sécuritaires israéliens, les réfugiés du Darfour continuent d'affluer aux portes d'Israël qui entend les recevoir avec chaleur et humanité. Pour ces réfugiés, Israël représente un symbole de liberté et un espoir d'un futur meilleur, loin de l'horreur et de la misère qu'ils ont fui. You know, Sudan, if I go to Sudan, I'm going to die. Because they're bad, because I am come to Israel, they hate Israel, you know that, because they're Arab. When I take passport, they say you can go any country, also you cannot go to Israel. Any country in the world. أنا عايزة أحيا هنا وأكون مواطن في البلد ده.